ya? Motor segala mau dipakai aki-aki lagi. Kan gue mau malam mingguan ini sama bocah. Aduh. Gini nih aki-aki ribetnya nih. Kalau ada maunya kagak bisa bilang kagak. Ujung-ujungnya diungkit-ungkit dah. Sebel banget gue. Im, motor gue pakai dulu ya. Emang nggak bisa jalan kaki aja apa, Ki? Kan Boy mau malam mingguan ini. Jalan kaki kan capek, Im. Ini juga motor dari gua. Ya udah dah, Ki, pakai dah. Nah, ini baru namanya cucu gua. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, gagal deh ini mah gua urusannya malam mingguan ini mah. Jam berapa sih nih? Bocah kok sama papanya ngaret banget sih ya? Itu bukan ya? Bukan. Ah, baru jadi batu ini gua urusannya dah. Met, ayo Met. Biasaan lu ngaret mulu. Dari mana sih? Malum, namanya jalan kaki biar sehat ah. Ayo ah. Udah deh yuk. Emak buat lu ah. Gue bikin kopi dulu aja dah. Gue nungguin bocah lama datangnya nih pasti ini. Mana motor dipakai aki-aki lagi. Aduh. Met, hah? Gue punya lokasi baru nih. Jauh nggak bang tempatnya? Kagak. Ya kalau nggak jauh mah gue mau. Cuma kalau jauh mah mendingan gue tidur di rumah. Lalu bawa apa nih, Met? Hah? Ini bawa kunci motor gue. Buset lo, Met. Bawa kunci kagak bawa motor lu mah. Oh iya ya. Yaudah dah, nggak apa-apa dah, jalan aja dah, biar sehat. Ya udah dah. Yuk ikut gua. Wah, kayaknya mau aneh-aneh nih orang. Udah buruan cepetan ngikutin gua aja. Ntar kelamaan keburu Boim ngamuk lagi. Yaudah dah, yuk. Lah, balik itu aki-aki. Jadi deh ini gua malam minggu naik motor. Im, sini Im. Ya Ki, ya Ki. Nggak jadi malam mingguan, Ki? Jadi dong. Ini kenapa balik lagi? Dompet gua ketinggalan. Nanti gua nggak bisa jajanin cewek-cewek. Tolong ambilin dompet gua. Ya elah, Ki. Tinggal ngambil doang ke dalam deket. Boim lagi ngopi juga. Ya elah, gua udah PW ini. Ambilin apa dompet gua? Ayo udah dah, iya. Nih Ki, dompetnya Ki. Ini untuk lo. Pak. Buset, goceng. Malam mingguan dapat apa ini goceng? Masih bagus gua kasih. Ya udah dah. Kira jadi malam mingguan tuh aki-aki. Taunya gue suruh ngambil dompetnya. Mana ngasih duit cuma goceng doang lagi. Mau kagak-kagak. Lumayan dah segini juga dah. Ngopi lagi aja dah. Lu kira-kira lah bang kalau nyari jalan pintas, kebun orang ini. Biar cepet, Met. Belum apa-apa disangkain maling kita. Set. Apaan sih bang? Ngaget-ngagetin gua aja. Gua kayak nyium-nyium wangi-wangi deh, Met. Wah, lu jangan sembarangan kalau ngomong bang. Jangan-jangan yang di kebun ngikut lagi. Wangi apaan ya, Met ya? Kayak minyak moyong gitu, Met. Lah, kalau monyongnya ke gua. Itu tuh yang kayak minyak apaan sih? Minyak nyong-nyong. Iya. Lu kalau ngomong bener lu, Bang. Jadi ngeri kan gua. Udah jalan dulu. Ya. Maju ke sini nambah kenceng, Bang, baunya, Bang. Nah, iya, Met. Shit deh. Akhirnya datang juga lu berdua. Lama amat sih. Ini mah beda baunya, Met. Gua tahu baunya si Boim. Tapi kok baunya mentoknya di sini ya? Lu ngapa sih berdua? Dari tadi gua nanya bukannya dijawab, malah yang kata gua. Nih, kata gua nih. Wangi, Bang. Bau sangit, Met. Udah isep aja nggak apa-apa. Untung gua kagak nyium. Gua dari tadi lagi nyelidikin aroma ini, Im. Bujuk, lu berdua kampungan amat sih. Ini mah wangi parfum kong gua. Engkong lu. Kan bener, Met. Bener apaan, Bang? Udah tua lagunya, kagak mau kalah sama anak muda. Kayak tanaman tadi ya, Bang? Iya, makin tua makin mahal. Bukan makin mahal, Bang. Apaan, Met? Makin keladi, makin tua makin jadi. Suwe lu, Bang, berdua. Kongwo sama-sama keladi. Terus lu berdua kenapa jalan kaki kagak pakai motor? Enak jalan, Im. Sehat. Iya, Im. Itu motor lu mana? Lah itu tadi pakai engkong gua malam mingguan. Benar kan, Met? Bener apa, Bang? Tua-tua keladi. Kagak lucu. Udah ya buruan ah berangkat, keburu pagi. Ntar dulu, sayang, Met. Duit gua jadi ambil nih. Kok gue bangun tidur nggak ada orang, pada kemana ya? Mana ada jadwal ronda lagi malam ini. Kalau rumah gue tinggalin, nggak ada orang di rumah. Gua pulang ah, udah malam dingin. Nah, dari mana, Ki? Habis malam mingguan dong. Lah itu kenapa itu? Gua kedinginan. Lagi kan laki-laki malam mingguan. Saya yang muda aja di rumah. Diem lu, Cok. Ngomong lulu. Gak tahu apa orang lagi kedinginan. Iya, Ki. Ini ngomong-ngomong, Boim belum balik ya ini. Kemana, Ki? Nggak tahu. Gua kan baru sampai sini. Iya. Kemana ya si Boim, Ki? Ini ngomong sama ronda nih, Ki. Kita tolong cari dah, Ki. Gila lu, Jo. Gua udah dingin begini, disuruh nyari si Boim. Iyalah, Ki. Mingguan aja kuat. Kita tolong cari Boim aja nggak kuat. Yaudah, Ki. Si ronda dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bener-bener si Jo. Gua lagi dingin begini, suruh nyariin si Boim. Tapi kalau cucu gua nggak gue cari, nanti hilang lagi. Ya udah dah, gue cari. Bujuk. Jauh juga, Bang, ya? Nah, iya, bentar lagi ini depan. Udah ikut sini, gue nyebrang. Terus kalau tabrak mobil, gue yang repot. Gue nggak punya duit. Gue kasihan sama mobilnya. Kita nggak di sini, Bang? Iya, di sini tempatnya. Buset. Yaudah dah, nggak apa-apa dah. Lah, kok baru berhenti? Di sini tempatnya, men. Buset, kolong jembatan. Kayak kagak ada tempat lain aja, Bang. Nah, kalau tempat lain bayar, gue nggak punya duit. Di sini kan gratis. Tuh, lihat. Cakep kan? Cakep, Bang, cakep. Tuh. Iya, Bang, cakep tuh, Bang. Cakep kan? Iya, Bang. Kagak jelas lu mah, Bang. Di sini mah kayak gembel kita. Balik aja gua mendingan ah tidur. Lah, kemana lu, Met? Gak jelas lo, balik tidur. Ah, elah. Gitu tuh ambekan. Bang Met kenapa, Bang? Ngambek kali. Lucu, gak tahu di sini bening-bening, Bang. Ya iya, belum bener dah. Ini kita kagak disangin bengkel, Bang. Kagak lah. Habis mau tempat yang kemarin, gua kagak punya duit. Lu kagak punya duit juga kan? Iya, Bang, sama. Iya. Gua haus nih, Bang. Ya sama, gua juga haus ini. Lu punya duit, Bang? Lah barusan gua tadi bilang nggak punya duit. Kalau punya duit kita ke nongkrong di sini. Ya, puasa lah kita nih, Bang. Udah tahanin aja. Tuh, lewat tuh. Ya, batangan semua, Bang. Tuh, cakep tuh. Tahu gitu mah mendingan gua tidur di rumah. Cuci mata, ngemper di jalan. Jajan kagak, mana jauh banget lagi. Bambu siapa lagi nih malang-malang di tengah jalan begini dah. Udah aja dah. Apaan itu ya? Ih, lo kok orang malam-malam jemur baju? Ih, ngeri gua. Cari kayu aja dah. Nah, ini cocok, lebih aman ini. Siapa tahu ada yang kagak-kagak kan? Ih. Ih, iya baju ini mah. Baju siapa ya? Bodo amat ah. Gua ada ide nih. Bocah kan bikin gua capek tadi. Gua kerjain aja pakai ini. Sepi nih, Bang. Balik yuk. Yaudah yuk. Wow, seperti ini pengen pingsan. Sama gue juga ini. Ayo deh yuk. Ih, itu si Ahmad bukan ya? Mat. Lu mau kemana, Mat? Gua nyari cucu gua, nggak pulang-pulang. Bujuk lo, Mat. Udah malam gini, jalanan juga sepi, Mat. Ya habis kalau nggak dicari, cucu gua hilang nanti. Aduh, Mat. Lu mau ikut? Ya udah, gua anterin ayo. Kita cari. Sebenarnya gua takut, Teng. Kenapa, Mat? Sepi, Teng. Bau dong. Ya udah, ayo lagi jalan. Ini malam-malam yang jemur baju siapa ya? Nah, ini bocah berdua pasti lewat sini nih. Kalau lewat sono kan nggak mungkin berani dia. Takut-takutin aja di sini nih. Bocah pasti kocar-kacir nih, gue takutin nih. Ribet banget lagi dah. Apaan ini, Teng? Mana, Mat? Gue takut, Teng. Jangan takut, Mat. Kayak gitu, Mat. Ditengkongin juga kabur, Mat. Gue cari batu. Siapa nih? Aduh, Apaan, Mat? Kayak gitu juga ditempong juga hilang, Mat. Kita pulang aja yuk, Mat. Ayo, Teng. Ayo, Mat. Kita jadi pulang, Mat. Kita kabur aja, Mat. Yang Bainal tadi mantep banget ini ya. Bener, Bang. Lagian tuh si Bang Mehmet pakai segala ngambek lagi. Lah iya, ngapa itu biasaan dah. Kalau diajak-ajak begituan kagak mau dia. Besok jangan diajak dia dah, Bang. Ambekan bocahnya. Iya, pikirannya tidur mulu. Iya, mana tadi cakep-cakep lagi ceweknya, Bang. Ih, panik, Bang ya. Kaburin. Lah itu bocah penakut bener dah. Belum juga gue takut-takutin udah kabur. Aduh, ada yang beneran lagi. Bang, baju saya lagi dijemur, kok diambil, Bang? Iya, maaf ya. Bentar, susah nih. Lidah ya tuh. Dah, kabur dulu ya. Assalamualaikum.